Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini akan mempresentasikan cara membuat obat batuk kering dari Dokter Jaidul Akbar. Resepnya: pertama, bahan-bahannya sereh, jahe, sama jeruk nipis, sama madu. Jahenya sejempol, serehnya 1 batang, jeruk nipisnya 1. Pertama-tama iris jahe, akhirnya dikupas. Terus jahenya diiris-iris, sama serehnya diiris-iris. Setelah itu masukkan air 300 ml, dipanaskan, jangan sampai mendidih. Setelah itu masukkan jahe dan serehnya. Tunggu hingga 2 menit, jangan sampai mendidih. Menunggu, jeruk nipisnya potong dulu bagi 2. Kalau udah hangat, jeruk nipisnya diperasin ke sana. Udah hangat, ininya diperas. Sama tambahin madunya secukupnya aja.